Telegiornali in sardu, bintinoi de su mese Idas de su duamillaesexi. Noas de su CTO de Igrèsias. Cumpletau su blocu operatòriu de su spidali CTO de Igrèsias, unu resurtu de fundamentu po totu sa provìntzia, lòmpida de importu po sa sanidadi de su logu. Cumprius is traballus de su blocu nou in su presìdiu spidaleru CTO, classificau ISO cincu, adelantau in tennologia e atùliu cun aparèchius nous e modernus, In particulari, su blocu operatòriu nou, cun una superfitzi de unu milli metrus, est cumpostu de cuatru salas operatòrias e relativas pertenèntzias destinadas a is ispetzialidadis de chirurgia ortopèdica, traumatològica, chirurgia generali, chirurgia pediàtrica, otorini e ginecologia. Dibata AT Ifras, sa norma aprobada de su tzentru manca su bintunu de su mese Idas passau, chi at ei dèpiu sarvai a is traballadoris de AT Ifras, non sarvat pròpiu nudda, est fumu in is ogus sceti, una befa bella e bona cuncordada de chini tenit atrus intentus, Fait acabai a cincuxentubinti traballadoris in su burdellu malu de is polìticas ativas de su traballu de su chi s'assessorau est prexau pèrdiu, sena motivu però, bistu chi ndi bogat desempreu e pagu seguridadi sceti. Custa sa postura arrennegada de su cunsilleri de Forza Italia, Niàtziu Locci. Seguru est chi de su primu de gennàrgiu aus a tenni atrus cincuxentubinti desempreaus, Custa est s'ùnica seguresa chi sa Giunta de is professoris, cun sa majoria sua, est arrennèscia a cunfrimai, po serrai una dibata de importu ispantosu. Nemus creit a su contixeddu de sa naschi assuntzionis in sotziedadis de sa Regioni o atrus entis, cumenti a is comunus, cun s'ùnicu intentu de sarvai is postus de traballu, at ispricau su cunsilleri regionali de Forza Italia. Comunu de Santu Antiogu. Est grai sa situatzioni de s'Ufìtziu Tènnicu Comunali de Santu Antiogu. Ufìtziu Tènnicu Comunali cancarau, professionistas chi non ndi podint prus e sena inderetada edilìtzia frima. S'Ufìtziu Tènnicu Comunali est sena personali, intre fèrias e ausèntzias istruturalis e dònnia protzedura de aprobada de is cuntzessionis edilìtzias e non, Sceti arresurtat frima. Po immoi, ddoe at unu arresponsabili a solu chi non nci dda fait a cumprì dogna tarea lassada a s'ufìtziu. Is pràticas abarrant a muntonis sene traballai e is professionistas chi dogna dì andant in munitzìpiu po averiguai s'istadu de adelantu de is pràticas issoru si chèsciant po sa lentesa ispantosa. Cursu de formatzioni in Igrèsias, un'oportunidadi noa de traballu po is giòvunus de su Sulcis Igresienti. In su mese friàrgiu at a cumentzai su cursu de formatzioni po operadori de sa restoratzioni, destinau a dexiotu allievus intre catodixi annus cumprius e dexaseti sene lompi e in possessu de licèntzia mèdia. Is letzionis ddas faint in s'Istitutu Galileo Ferraris de Igrèsias, unu de is istitutus iscolanus prus calificau in Sardigna, chi in is ùrtimus annus nci at lòmpiu a innantis cursus meda sìmili a custu, tentas in contu finas e fainas cun stadias in siendas localis. A costau de is piciocheddus ddoi ant a essi coxineris espertus de sa ristoratzioni a livellu artu. Intre is fainas de su cursu ddoi at difatis unas cantu pràticas in coxinas de ristorantis nodius. A cursu acabau ant a donai sa cualìfica de livellu tresi europeu. Is assentus si bincint a mesudì de su dexi de gennàrgiu de su duamilla e dexaseti. S'inghitzu de su cursu est programmau po su mese friàrgiu.